Shwmai a chroeso i'r newyddion I ddysgwyr. Podlediad I bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Gwerthiannau, sales, gwerthiannau. Aflwyddiannus, unsuccessful. Aflwyddiannus. Asiantau, estate agents. Asiantau. Ymlaen llaw, in advance. Ymlaen llaw. Gwleidyddion, politicians. Gwleidyddion. Cynyddol, increasing. Cynyddol. Blaenoriaethau, priorities. Blaenoriaethau. Budd-dal, benefit. Budd-dal. Prydau ysgol, school dinners. Prydau ysgol. Ymgyrchoedd, campaigns. Ymgyrchoedd. Etholiad, election. Etholiad. Enwogion, celebrities. Enwogion. Ysbrydoli, to inspire. Ysbrydoli. Amddiffyn, to protect. Amddiffyn. Cytundeb, agreement. Cytundeb. Ehangu, to expand. Ehangu. Cysylltiadau, connections. Cysylltiadau. Masnach, trade. Masnach. Llofnodi, to sign. Llofnodi. Ymddirieddolaeth, trust. Ymddirieddolaeth. Anturus, adventurous. Anturus. Rhagbrofol, qualifying. Rhagbrofol. Nawr, dyma brif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 6 o Hydref. Mae cynlluniau ar gyfer newid y system prynu tai wedi cael eu cyhoeddi gan y Llywodraeth. Nod y cynllun newydd yw torri costau, lleihau amser a lleihau nifer y gwerthiannau aflwyddiannus. Gyda'r system newydd, bydd yn rhaid I werthwyr ac asiantau tai roi'r holl wybodaeth am gartrefi ymlaen llaw, a gallai contractau newydd stopio gwerthwyr a phrynwyr rhag tynnu nôl yn hwyr yn y broses. Mae'r Llywodraeth yn credu y gallai'r newidiadau arbed tua £710 I brynwyr tro cyntaf ac arbed 4 wythnos yn y broses brynu a gwerthu. Mae Comisiynydd Plant Cymru yn galw ar wleidyddion I gynnig atebion I broblem gynyddol tlodi yng Nghymru. Dywedodd Rocío Cifuentes fod niferoedd cynyddol o blant yn byw mewn tlodi yn y wlad. Mae hi wedi creu rhestr o flaenoriaethau I leihau tlodi plant, gan gynnwys budd-dal arbennig i'r teuluoedd tlotaf a prydau ysgol am ddim mewn ysgolion uwchradd. Mae hi'n gofyn I wleidyddion rhoi sylw i'r rhain yn eu hymgyrchoedd ar gyfer etholiad y Senedd y flwyddyn nesaf. Dydd Mawrth, y 7 o Hydref. Roedd cyffro I lawer o bobl ledled y wlad wrth I gyfres newydd o traitors ddechrau.
Mae cyfresu blaenorol wedi bod yn boblogaidd iawn, ac mae'r sioe yn ôl eto, y tro yma gydag enwogion. Maen nhw'n chwarae am wobr o 100,000 o bunnoedd a fydd yn cael ei rhoi i elusen. Clywon ni am raglen ddogfen natur newydd gan y brenin Siarl. Yn y rhaglen, bydd y brenin yn dangos bod angen i ni weithio gyda natur, nid yn ei herbyn. Mae eisiau ysbrydoli pobl i amddiffyn ein byd. Dywedodd, dyw hi erioed wedi bod yn bwysicach i ni wneud ymdrech i amddiffyn a blaenoriaethu ein planed, ac i wella ein perthynas â hi. Bydd y rhaglen ddogfen ar Amazon Prime Video yn y flwyddyn newydd. Dydd Mercher, yr 8 o Hydref. Ddydd Mercher daeth newyddion am y cytundeb heddwch a chadoediad posibl rhwng Hamas ag Israel, gan ddod â diwedd i'r dioddefaint. Y gobaith oedd byddai'r cytundeb yn sicrhau bod gwistlon o Israel a charcharorion Palesteinaidd yn cael eu rhyddhau, bod lluoedd Israel yn gadael Gaza, a bod Gaza yn derbyn cymorth dyngarol. Wrth i'r wythnos barhau, gwelon ni camau cadarnhaol tuag at hyn a llawer mwy o newyddion o'r ardal. Mae Sir Keir Starmer wedi cwrdd â Phrif Weinidog India, Narendra Modi, ym Mumbai ar ei ymweliad cyntaf i'r wlad. Mae Modi wedi galw'r ymweliad yn hanesyddol, gyda'r ddwy ochr yn cyfarfod i drafod ffyrdd o ehangu cysylltiadau busnes a masnach, ar ôl i India a'r Deyrnas Unedig loflodi cytundeb pwysig ym mis Gorffennaf. Dydd Iau, y 9 o Hydref. Ydych chi'n chwilio am le newydd i fyw? Ydych chi'n chwilio am her? Clywon ni ddydd Iau fod Ynys Enlli, oddi ar arfordir Penrhyn Llŷn yng Ngwynedd, yn chwilio am bobl newydd i fyw a gweithio yna. Mae nifer o ymwelwyr yn mynd i'r ynys dros yr haf, ond dim ond 3 o bobl sy'n byw ar yr ynys drwy gydol y flwyddyn. Am y tro cyntaf mewn bron i 20 mlynedd, mae'r ymddiriedolaeth lleol yn gobeithio croesawu teulu neu gwpl anturus i ddod i fyw a gweithio ar yr ynys. Chwaraeodd Cymru yn erbyn Lloegr mewn gêm bêl-droed gyfeillgar yn Wembley nos Iau. Y sgôr derfynol oedd 3-0 i Loegr. Bydd Cymru yn chwarae yn erbyn Gwlad Belg nos Lun mewn gêm ragbrofol bwysig ar gyfer Cwpan y Bîl 2026. Dydd Gwener, y 10 o Hydref. Gwelon ni ddechrau ar y cadoediad a chynllun heddwch rhwng Israel a Gaza. Dechreuodd Palesteiniaid ddychwelyd i Gaza, a thynodd lluoedd Israel yn ôl at linellau cytunedig y cynllun newydd. Cyhoeddwyd enilloedd 2025 y Wobr Heddwch Nobel. Yr enillydd oedd Maria Corina Machado o Venezuela. Mae hi wedi bod yn gweithio'n galed i ymladd dros heddwch a democratiaeth. Mae'r Pwyllgor Nobel wedi cydnabod ei gwaith diflino yn hyrwyddo hawliau democrataidd i bobl Venezuela yn wyneb sefyllfa wleidyddol anodd iawn yn y wlad. Diolch am wrando ar y Newyddion i Ddysgwyr
yr wythnos hon.